Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi China ten hiche Earth surface a patna March 29 ni a Space Station launch ana bol u, leiset chunga ahung nungkheh kit tai ti chu, ana seichetna ti chu hilchetna neocha ana nei u hitin. Hiche sei masang uvin tua Kuki Channel hi 40 subscriber ahung lhin teng le giveaway um ding ahi tia ina sei jong chu tua hi 1000 jong lhinglou avat tan, hijeh a chu panlau hitin hiche 40K lhinsah u hitin, aban le, hiche giveaway jong chu ihin pehdoh vah diu ahitai. Nang jong hiche competition a chu najao nom ahile, 30K lhinna hiche video a chu comment khat beh, hiti chun comment ana bol le chun hichea kona chu hung kipick ding ahin, hichea kona chu lhendohna hung um ding ahin, najao nom ahile hiche chu nangin jong comment ana bol thei ahi. Tua hi i topic a hung lut kit u hitin. Hiche China te hin rocket, space station khat hi, 29 April ni a chu ana launch ahin, hiche leiset chunga kona ana lhadoh u ahin, hiche alhadoh pen u chu ahile Mars 5B tia jong kihe ahin, hiche launch ana bol u ahin. Ahinla hiche launch abol pet uva jong hi China te aham dan u adihlou jeh a chu ti ding ahin. Ti chu amahon ana sei be kit nauva chu India te jong ichan ham khat na lunghang u ahin. Amahon hichea space station a launch uva India ten mithi ho ahal uve tia jong chu ana sei u ahin. Hiche chu toh compare ana bol u ahin. Ahinla tu chunga hi amahon hiche launch ana bol pen u 5B chu leiset chunga ahung khi kit tai tia jong chu news mu ahin. India te jong akeh khat chu atamjo pi ti ding ahin, atamjo pi hi kipah ahiuvin. Ajeh chu, hiche tobang thil ho hi bol ngailou ahi tia jong chu ana seipeh u ahin. Tuni a hi, hiche space station chu itobang hija, ahilouleh ipi bol a hung nungkheh ham ti chu ihin sei diu ahi. Hiche rocket ana launch pen u chu a design ga ve kit u hitin. A design chu ahile, hiche a design chu ahitan, China ten athil launch u hi len mong mong ahin, aban le hiche hi 29 ni a ana launch uva. Aban a amahon announce ana bol kit nauva chu hiche space hi out of control ahitai, leiset chunga hung nungkheh ding ahi tia chu ana sei u ahin. Hiche ana sei uva chu mipi jousen ana kichatna koi gam pen a hung khilha ding ham ti chu, akichatna pen u ahin. Ahinla vangphat umtah in tu chunga chu Indian Ocean a, Ocean lah a khi ahi jeh a chu koimacha akitong kha tapon. Hiche amahon rocket a launch pen u amin jong chu hiche amin kan tahdoh in Tiangong Space tia jong chu ana sei u ahin. Hiche space hi aletna len ahin, hichea kona jong hi a detail ho kahin tahdoh in ana veuvin lang. 30 meter kiti chu len mong mong ahi, chulai a pat a chulai chan jong hi 30 meter ahi thei le chun hiche lai chan hi ichan a len hitam na, 53.7 meter ahin. Hiche 53.7 meter chu aletna len ahi, bomb hiche ti hi um khalou ahin. Ahinla hiche khopi khat chunga hung chulha in lang le ichan a damage apeh ding. Aban le hiche te chu lunghang lou diu, Third World War soh jeng thei thil ahin. Hiche a chu tu chunga chu NASA te hin China te jong hi warning apeh uva. Tukal hiche tobang thil nabol diu va ahile hoitah a nakholtoh diu, hiche sanga neojo nasem uva na launch ji diu ahi tia jong chu asei ahin. Rocket himhim chu launch akibol teng le hiche laiya pat a hi kitan lha ji a, hiche lang se lengdoh a, hiche lang se hi, hita chu space a leng le a khilha ji ahin. Hijeh a chu mipi ho hin akichat u chu hiche lai 30 meter pen hi akhilha ahile mi gam khat sunga khilha in lang le itobang, ichan a boina lhung ding ham ti chu ana kichat u ahin, hijeh a chu boina nasatah jong um ahi. Aban le hiche space station chu itobang ham ti ga ve kit leu hen. Space station China ten ana launch pen u chu hiche a design ahin. A design ho jong hi ga ve leu hen, hiche tobang a hi um a, aban le thil ho hi control bol ding ti ahiuvin. Ahinla hiche out of control, a control theilou phat uva chu leiset chunga hung nungkheh kit ahi ti jong chu ihet thei ding uva chulai a hi kahin tahdoh kit ahin. Hiche tobang thil ho hi amahon som lang hi tua hi launch ding tia hi kigotna jong anei u ahin, ahinla hiche jong hi NASA in warning nasatah a apeh a, nanghon hiche tobanga len thil nasem uva, ahung kheh tengle mi asuhkhah ding ho hoitah a navet lou hi nangho chihthei lou jeh ahi tia jong chu amaho hin warning ana peh u ahitai. Aban le tuhin akhehna chu ana sei u hitin, hoilai pen a kheh ham tile hiche Maldives kiti Indian Ocean ahin, ahinla hiche laiya jong hi country um ahi, Maldives kiti hi um ahin. Hiche Maldives ho jong hi island jat chom chom a hi cheng ahiuvin, hitia hi iga vetna hile chun kimu thei be lou ahi. Hijongle i zoom tengle hiche lai hoa hi island dimsetna, mi cheng dimsetna ahi. Hiche hi ahung kheh lhahna chu Sunday jan hi ahin. Jan hi ei India timing a chu 2.24. Ti chu pung 2 minute 24 ni a chu hung kheh lha ahin. Hichea hi koimacha chu akitong khapoi tia jong chu news kimu ahin. Hijongle hiche hi, hiche lai lah a hi kheh kha henlang mi gatong kha tale China te le hiche laiya cheng ho hi ichan a boina um ding ham, ahiloule US ahiloule India gamsunga hung kheh lha ta henlang hile ichan a boina lhung thei ham ti chu kholchet angai e tia chu NASA ten ana dem nasat pen nau hiche chu ahi. Tuhin a map chu hin vetsah leng. A map hi veleu hen hiche India ahin, world map chu hitia hi um ahin, world map hitia hi ivet tengle hiche lai lah a hi koima umlou le kilom chu. Ahivanga ihin zoom tengle veleu chun hiche Maldives kiti chu ahin, space akhehna pen chu hiche lai lah a hi ahi. Tua iga zoom be kit leu hen veleu chun hiche lai lah a hi kho dimset ahi, veng ho gam dimset ahin, island dimset ahin. Hiche ho hi gasukha ta henlang hile amaho jong hin ichan a boina atoh diu ham. Hiche chu ahin. Hijeh a chu NASA te hin tukal hiche tobang space station ho launch bol ding ahile China keuseh hilouvin gamdang hon jong launch nabol got uva ahile hoitah a kholchen masa uvin lang, hoilai a kheh ding ham ti ho hi ngaito masatna hitia chu launch bol ding ahi tia jong chu warning ana pe u ahi. Hiche chu China te rocket launch bol a, akheh lhah dan ho, hoilai a kheh lha, itih ni a launch uva, itih ni a kheh lha ham ti chu ihet theina diuva, itiham khat a exam, history ho vel a ahung kha ahile, ihet theina diuva tuni a hiche Kuki channel mangcha a ihin seichet nau hiche chan chu hitante, kakipah e.